kipapi vetsahna in thilpeh neocha cha hin gong uvin, hichea ECA 2026 Thuchinbu tin, masa chun ECA Planner kiti ahin, tuhin Thuchinbu ahin tiuvin. Iga het bailam thei diuvin, diary tobang ahin, hiche hi hopdohna hi ina nei diu ahin. Hiche soma khat chungchang a hin, nikum 2025 sunga hin, eiho houbung jong soma khat ahin, ECA pumpi a dingin akhatna ahiuve ti pa hi, houbung mite ho iga kitilkhou theina diu le, hiche hi iga het soso diuva iga phondoh u hi intin, hijongle houbung mi in pan ilah khomna jal uva, ECA pumpi a dinga soma khat a atam pen ihiuve ti jong chu, Pakai mina iga phondoh u hi intin, hiche hopdohna hi, houbung vice chairman pa, ama bol ding ham kati le, ama jong ala ding lah hin apan jeh in, tuni lha in speaker pa eihung dinpi uvin tin, keini hi, hiche lah a hi, select lah kipang pha jou lou lai ahi jeh chun, ahopdoh be hi keini hin hopdoh lha ding katin. Tuni in, kipapi umtah, houbung sunga, mi 30 tah in, hiche ECA bulpi langa kipana jal a thilpeh hi neocha cha hijongle, ikisan uva kitilkhouna inei uva, nikum a sanga hatah a ipan ve chet diuvin ikitem kit u ahi intin, tuni lha conduct pa, youth chairman pa in hiche kithopi intin, pehdohna hi gangthim tah in hin bol leu hin pha inte. Amasapen in Nu Chinglamkim Kilong, ama um thei le, ama um intin, aum thei lou le, insung mi alahpeh thei, hung lahpeh leu pha inte, Nu Chinglamkim Kilong. Aum thei lou le, alahpeh thei ding, insung mi ten alahpeh le pha inte. Abana Pa Daikhokam, Pa Daikhokam bana din Pa Dokhoson Haokip, Pa Dokhoson Haokip, abana Pa Doctor Lamminthang, Doctor Lamminthang, alahpeh thei um am? Doctor Mary Neikim, Doctor Mary Neikim bana, Nu Hoikhokim Haokip, Nu Hoikhokim hung jing in tin abana, Jenny Nengboi Mate, ama hi Jenny Nengboi Mate. Abana Pa Kamboi Vaiphei, Pa Kamboi Vaiphei, Pa K Haothang, Haothang Kilong, Goulun mama in hung lahpeh le chun phate. Abana Pa Letheisei, abana Lhingneikim Haokip, Lhingneikim, Lhingneikim hung hung, aumlou le abana Pa L Seikholen, Seikholen insung mite um thei am, ahilou le a insah inlhang a lahpeh thei um jongle lahpeh leu hen pha inte. L Seikholen. Abana Pa L Thangkhobang Haokip. Abana Malsom Singson. Amaho hin jih dungjuia hin sim u ahi. Malsom Singson. Hiche hi Malsom Singson hi Pa S Paominthang te. thei inte. Abana, Pa Mangkholen Haokip, abana Pa Paul H Mate, Paul Holthang, abana Pa Singkhomang Hangsing, Singkhomang Hangsing, Nu Jangchungin hung lahpeh ding kante. Abana Pa Seiminlal Lhungdim. Gollhang Seiminlun Misao. Seiminlun Misao. Abana Pa S Haokho. Abana Nu S L Chingaihian. S L Chingaihian. Abana Nungah Somi, Nungah Somi. Abana S T Lunminthang Haokip. S T Lunminthang Haokip. Abana Pa S T Pauboi. S T Lunminthang hi Nu Lunnemtei ahi. Abana Pa Sudan Su Suain. Suain. Ama um e, ama um e. Abana Thangminlen Baite. Pa Thangminlen Baite. Abana Nungah Themneikim Singson. Apa in hung lahpeh le pha inte. Themneikim. Ahilou le, Lutpi hung lahpeh lang. Abana Pa T Letngam. Pa T Letngam bana dingin Pa Tongsamang Baite. Pa Tongsamang Baite. Um am o? Abana Pa Tongminlun Mate, achaina hi pai na hi Tongminlun. Pa Janglen hung la le pha. Kipa ume, hichan chu hi intin, i hopdoh lou u hi Doctor Lalminthang ahin, Lhingneikim ahin, tin chule S T Lunminthang, tin chule Tongsamang Baite. Hicheng se hi,